Нӕ республикӕйы медицинон профилактикӕйы центры специалисттӕ сарӕзтой акци. Йӕ архайджытӕн радзырдтой сӕхи ӕмӕ сӕ хиуӕтты ӕхснырсӕгӕй ӕмӕ хуыфӕгӕй куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уый тыххӕй. Уазалты рӕстӕг уый уӕлдай ахсджиаг у. Акцийы архайджытӕн радтой диагностикӕ лӕвар ацӕуыны бар. Специалисттӕ сын сбӕрӕг кодтой сӕ уӕз, сбарстой туджы ӕлхъывдад. Сӕрмагонд аппаратты фӕрцы та сбӕрӕг кодтой зӕрдӕйы, дадзинты ӕмӕ нервыты системӕйы уавӕр. Ӕмӕ аппараты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дохтыртӕ сбӕрӕг кодтой, адӕймагӕн фӕрынчын кӕнынӕй тас у ӕви нӕ, уый. Уыимӕ ма центры специалисттӕн радзырдтой, иммунитет куыд фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Акцийы архайджытӕ райстой ӕмбӕлгӕ фӕдзӕхстытӕ, медицинон маскӕтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн ӕрмӕджытӕ. Хӕдзары кой уӕд, цӕмӕй рудзгуытӕ иуӕй хатт байгом кӕной, сӕхи уазал ма кӕной, бирӕ адӕм кӕм и, уырдӕм къаддӕр цӕуой, хӕринӕгтӕ куыд и, дон фылдӕр нуазой, фыхдон. Ӕмӕ кӕд гыццыл фӕрынчын уой, исты банкъарой, уӕд цӕмӕй дохтырмӕ бацӕуой ӕмӕ сӕхи равдисой.